Jetzt haben wir gerade den Bison. They won't spot me there. Der sitzt da hinten irgendwo. I'm looking for a new hideout. Let's get a little bit closer. They won't spot me there. Medical supply at your service. I can watch him from over there. Yes. All right. Ja, Mann. Holt mal rein da. Okay. Wo steht denn da so? Affirmative. Medical supply at your service. Attack! Under fire! Vorsicht, Feind von hinten. Vehicle reporting. Fire at will. Open fire! Under fire! Pardon? The engine's gonna blow! And fire! Scheiße. Das war meine Artillerie. Pardon? They're shooting at us! They're shooting at us! Whoa! I'm looking for a new hideout. Okay. Ja, wo möchten ihr hin? Come on, move! Ja, Buam, meine Artillerie is fort, gell? Scheiße. Aber, wenn mich nicht täuscht, dann steht da drinnen was. What's up? What happened? Yes? Come on! Oh, you found me. I can watch him from over there. Ja, pass auf, Mann, schau mich noch. I'm looking for a new hideout. Let's get a little bit closer. Pass auf, da meine Pak, oder? Sniper at your service. Da is er nicht. I see you. You don't see me. Yes, sir. Freunde, antreten. Here we go. Das Luder schleppen wir ab. Start the motor. Yes, sir. Let's drive. Ja, Buam, wie schaut's denn aus da? Geht da was? Parken sich grad gegenseitig ein, gell? What's the order? Okay. Go! Pardon? Go on, move! Yes, sir. Move it! What's up? Here we go. Confirmed. What's your order? Come on! Ja, warte mal. Move it! Meine Besatzung. Yes? Wie schaut's denn aus? Der Tiger, hä? Oh, you found me. I can watch him from over there. Ja, da hinten auch noch schön. I'm looking for a new hideout. I'm looking for a new hideout. I'm looking for a new hideout. Hey, Mann, geh in Deckung. Medical supply at your service. Pardon? On my way. Let's move. Sniper at your service. Ja, pass auf. Sanitäter. Hold on, just a little longer. I can watch him from over there. I can watch him from over there. Yes, sir. Das Objekt der Begierde. Do drin steht's. Yes. Do war hurtig. Pardon? Go! Leute, das, eine Mordsreichweite. Pardon? We're on the move. Oh Gott, wo fahren Sie hin? Freunde, Connect runden. Target adjusted! We're under fire! That's a go. Oh Gott. Fire! What's the order? They're attacking us! What's next? Start the motor. Attack! Okay. Go! Attack! Under fire! Fire! What's the objective, Commander? They're shooting at us! Die haben uns erschossen? Ja, Mann, wir war's denn? We're under attack! Start the engine. We're under attack. Sehr fix. Let's move. They won't spot me there. Unter Beschuss, aber kein siehst. I'm hit. Kann grad ein Bison sein. We can start. Start the engine. What's the objective, Commander? Yes. On our way. Sniper at your service. What's the order? Halt, Pappenheimer. That's a go. Wie hat denn das da? Okay. Wo ist fest von schön? I see you. You don't see me. I can watch him from over there. What's the objective, Commander? Vehicle reporting. Ja, so, mir hat das Gesindel da. And go! Jeder steht im Weg. Oh, you found me. Pass auf, schau mich noch. Langsam hab ich den Überblick verloren. Let's drive. Meine Artillerie hab ich wieder verloren, gell? Zumindest die Besatzung dafür. Ja, pass auf, Infanterie. Der Bison. Okay. Warte mal. That's a go. Den überrollen wir jetzt. Sniper at your service. Ja, der Schlamassel da. Okay, Leit. Jetzt fahr ich grad do viere, knall das Ding ab und hau wieder ab. That's a go. So schaut der Plan aus. Mal schauen, ob er funktioniert. We're under attack! Destroy them all! Na bumm, Bewegung bleiben. They're shooting at us! Fire! We'll get you! Ja, gut. On my way! Aber da ist noch einer. On my way! So schön. Oh, you found me. Sniper in Deckung. I'm looking for a new hideout. Under fire! War da noch einer? Nee, oder? Under fire! Ja gut, das war's mit der Schlachtschüssel. Waiting for orders. I'm hit! Okay. They're attacking us! Wer? We're under attack! Da bist du halt. Waiting for orders. Okay. I'm hit! Da vorn. Let's start. Who is it over there? Ihr da, mit dem Pak. Under attack! Lass mal durchgehen. Oh, you found me. I can watch him from over there. Ja, pass auf. Du holst dir mal ein Pflaster. I can watch him from over there. Ich weiß ja nicht. Da ist das oder komm ich nicht vorwärts? Rein gar nicht, gell? Let's get a little bit closer. I can watch him from over there. Waiting for orders. Oh, nicht da. Order confirmed. Vehicle reporting. Okay. What's the order? Jetzt brauch ich ein paar Freiwillige. Confirmed. And go! Yes, sir. What's your order? On we go. Nimm die da. Go! Move it! Orders? Ja, pass auf. Du weg. Engines ready. On our way. Die schauen mal do viere. I see you. You don't see me. Möcht ich meine Artillerie haben. Endgültig. Waren sie da drin? I need a new order. Yes, sir. Halt mal rein da. Confirmed. What's your order? Understood. Sniper at your service. Okay, Mann. Wer fahrt denn da rum und? Yes, I'm hit. My God, I'm hit. Oh Gott, nicht schon wieder. We're severely wounded. Ja, so, mir, ich krieg die Krise. I'm ready. Come on! I see you. You don't see me. Come on, move! Ja, pass auf. Irgendeine blöde Sau beschießt mich. I see you. You don't see me. Man sieht ihn grad nicht. On our way. Da sind sie. Fire! Yes? Bumm, jetzt aber. Order understood. Irgendwann muss man hier an. Waiting for orders. They're shooting at us! Help! Bin i bescheuert? Need a medic! Die sterben wie die Karnickel. Start the motor. Ich schatz emol. Irgendein Sniper, ha? Charge! Ja, was, Nick? Start the engine. Go! Fire at will! We're under fire! Help! We're severely wounded. Freunde, bricht das Inferno aus. And fire! Yes, sir. What's the objective, Commander? Ja, pass auf, jetzt hab ich's aber. Endgültig. On our way. Engines ready. Orders. Here we go again. Ja, pass auf, festhalten. Da kommt er. Okay. Den nehmen wir auch noch mit. Enemy spotted! Cover! Contact! Yes, sir. Okay. Ja, da ist er schon. And fire! Das Hirn. Let's start. What's next? What's the order? What's next?